Mundele wizidi, wizi tuzonzela Jésus-Christ, ka nsamu wapi? Akabo bu tatekele ku mundele ka, ntete mundele kiza, Jésus-Christ wabakwe. Donc buna yima kwa buna tuli kwe yimika taba bantu. Awu ma titela ti mbangi meni sambila nzaka sambila bana mayela. Batata. Bakwizila batata. Mu lulendo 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 bakwizila bisesi. Mu lulendo bakwizila batata. Mu lulendo bakwizila batata. Mu lulendo bakwizila batata. Mu lulendo bakwizila bamama. Mu lulendo bakwizila batata. Mu lulendo bakwizila bamama. Bamama. Mu lulendo bakwizila bamama. Mu lulendo bakwizila bamama. Tata yo kuna fula. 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 Yambulileno kwe ku, yambulileno kwe ku mbanza. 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 Oh, bo tulombela mu mpembe, tala batata, kuna Mpemba, kuna batekele, kuna Mpemba. Oh, bo tulombela mu mpembe, tala batata, kuna Mpemba, kuna batekele, kuna Mpemba, kuna batekele, kuna Mpemba, kuna batekele, kuna Mpemba. Kuna Mpemba, kuna batekele. Oh, bo tulombela mu mpembe, tala batata, kuna Mpemba, kuna batekele, kuna Mpemba. Oh, bo tulombela mu mpembe, tala batata, kuna Mpemba, kuna batekele, kuna Mpemba. Oh, bo tulombela mu batekele kuna. Bena Kongo. Kuna Mpemba, kuna batekele kuna Mpemba. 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 Oh, bo tulombela mu mpeve kala batata, kuna Mpemba, kuna batekele kuna Mpemba. Oh, bo tulombela mu mpeve kala batata, kuna Mpemba, kuna batekele kuna Mpemba. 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 Oh, bavwandeno mu mpeve. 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 Oh, yenge kieno. Oh, yenge kieno, tuluvene. Oh, yenge kieno. Oh, yenge kieno, tuluvene. Oh, yenge kieno. Oh, yenge kieno, tuluvene. Yenge. Oh, yenge kieno. Oh, yenge kieno, tuluvene. Oh, yenge kieno. Oh, yenge kieno, tuluveni. Bongele buka mu zakala batata na mama. Balongo, tukubamane. Ngeta. Dibundu ti. Tiya. Dibundu ti. Tiya. Matondo mamingi. Eka matondo mamingi, e tata Mampungu, Mpungu wa Tulendo. Tuyeni lumbu kiawuki. Beto na beno, tumwini tio bungu bila nsasa. Ni tuzibundana vava, tusarila luzolo na nzaki. Buna matondo mamingi. Ntama banza, bungu bila nsasa, nsiri ti bwa bela bo. Eka, tandu tia nsangu tuna, ngati kwa tata peleko mama, bakamane kwa nsangu. Nsangu zineni baza malo bonso ndozi, ka zitariri kintwari bonso bu tuvukane yawu ha. Tala mio mitambuli ku ndozi, misiri tifwanikisa na bu tuvukane ya. Ilendi ba kimona mwesi. Baka meso ma kimpeve ni mona kata mona ukewo. Baka mu makutu kwa bonso mazu kata wa. Baka mpe mabanza ma nturi ka mabanza mombo ka yitukulu mo. Ah, mo mabanza ma mpila yi ko ma beni kunturila. Yo yayansoni ni mpeve, zayansoni ni nsangu. Ilendi ba mpe nkunga. Utavulu kuturila, utavulu kubumina. Zina nsangu. Buna tini tandu tia kabana nsangu, batata na bamama, tusileno nlemvo. Tutondele. Kudisongele kwani nenge mbuta Nsengeni musi Ndamba. Mwana buse Kwimba ntekolo Mbembe, ntekolo Ndamba. Nsangu za ku malu. Diangana dia batwa lumingu ta kuwa mako, kintwari. Sambili 10 nayenda ku Mungali. Yakatuka kuna 22 heures, mvula yayoka, yayoka. Ni yoka rompe Mungali wo 22 heures tio. Yafuluka mu bantu, babika nzila. Utula ka boulevard yawo, bantu bayokele, ah, kangana bambwela baleba. Ah, eka ti bambwela kati ya. Na bula te, château d'eau ngiele kuna nzo. Yatula vers ba minuit 20. Tavumbuka. Ah, itu yeka ni kamu. Mais lumingu, mu duka lundi, ni bangunza mabundu matatu. Dia papa Ghislain. Ta kwenda ku tribunal, Mu kota mu salle d'audience. E bubu, escalier zéro, ba avocat ya ba lulwatilaka, ba papa Justin na baba. Mu kwenda ku procureur, dibundu dia bangunza dia bagana, i dio dibundu dia tata Sita ku Makedekede, ka tata Sita wo wabaluka. Buna ke dibundu dia bangunza. Mikunga mibwiri mibwiri, bananguni papa Ghislain. Allez. Bangunza bazungane ku palais de justice. Ita pamuka nsangu. Batata na mama, nsidi mbi. Tutondele. Tata na mama, nsidi. Tutondele. Ntete ndiena tisonga, ndiena tata Banzuzi Folo, dia Diambazi. Ndiena musi Kwimba, mwana Mpanzu, tekolo Mbembe, tekolo Ngandi. Ndiena mbangi, muntu wa lusulu lwa kumira mira. Nika nsangu za ku malu mu nsuka mwamu. Mbundani ibele neto na mabundu mamingi. Ma musulman, mabundu kwa mo mama mfunu. Ibele na mbundani. Ka, mu ntangu, bu tumanisi mu kati dia mbundani, yi tupusidi ke ande kwebu. Bu ka faso, bo bu tubaka ku mahata, mahata meko, mo mabaka tibuma. Tuko tula mbuka yina ntiana ya basariri. Ya vrai ya tema. Ni gana mbuka wana tubele. Après, beno ntele bo, zulu. Batata na bamama bu lunsila ndemvo. Beto mpasi za mpamba kwa tuko moneke. Mpasi za mpamba tuko moneke, mu kwe bundaneke, mu kwe yiriki bifulu bia nene, mu kwe se, mu kwe bundaneke. E mboko mio mia tuko yiriki mpe, ka mibaka mia mibote ko. E mio mpe mia tuyirikaka, mu bo mpe batusila mpe timinu, ka bena mpe buma ko. Mais mu ntangu ya wuyi, delakane, tataleno, mia muna mayengele yengele, na momo me kuna tia ntoto, na timinu tia bumpungu. Bumpungu, ni ga bwena, bobo ntata ti bumpungu ni ga bwena, bubwanaka, ni tiya tuta tuka ku mazulu tuta koka. Ntele lumwini timbangi, bumpungu ni ga bwena. Après, pasteur bele l'ensemble, keti zonza. Après, musulman mutelele kani. Mu mio mio katata, mpemba yina ndi nge timbangi, ku mwina tokwe. Donc, mina mia miansoni, mio ka misila salu ko, titataleno, beti mbangi tia bumpungu. Buna nsangu ni kwa siku ni batata na mama. Nsangu ze ku malu, ibeleke 4 heures, mu kota mu 5 heures. Sambila tubele sambilaka, tala mbundani ibeleke. Ka mfumu kavelaka ngolo ko. Bantu biziriki bizi tutela, ka beno kuluta sa kwa mbundani. Mpiema za bampana za neno, ka zena za tungu, point. Beto ni tuta kansa. Mu zonza mpiema zibeka lumbu tunga. Beto sambila tuta sambila. Bu tazinga batele kani, tokweno, tatuko tunga mpiema zozo, tukala, ota vukaseno bisambu. Ka mu ntangu yi tudukiri batata batokolo dukaka, bakotele mu kumbi, makumbi mama kwenda ku mavata. Bamama mpe kumbi diawu diakaka. Aka ku matu, bamama, mama Mazonza bele ku matu, na mama Milandu. Nandi kata, nukota anu mu kumbi, dio dikotele bamama ko. Mama Milandu kata kati, oh, kambe tokweno, tatuko sariseno mpiema za bo bambuta bobo, beto bu tukala, bo talandeno nzila ya lusambulu. Ka bu twe sarisaka mpiema zozo, ni bantu batata kati bamama babele ba batatu. E kataka ke bu sariseno nzila, sariseno nzila, vukisi tieko tita kwiza. Bantu bakaka batubele bakata, oh, vukisi, mo tio tia tivukisi, beto tivukisi ti tuzebi ni Yesu. Après, bo bakaka bakataka ti Yesu, mo tio tia Yesu, ande sariseno nzila. Ka mbuta yo bu kata kota, tembo yi bataka ti tembo tourbillon. Donc, ntoto ni wa wuta nanguka, ni wa wuta nanguka, ni wa wuta nanguka. Mama Milandu tele bo, ame zini nsangu za batele tuta sariseno mpiema. Mbuta yoyo bu kakotele kale, tele bu kakwe te bu ko mpiema yi ka luzubulandi. Mpiema yi ka luzubulandi. Mpiema yi ka luzubulandi. Ka mpiema zi luzubula, ezi ni ezi ni ezi ni ezi. Bu tubatikiri kiri hana mu mu zibula mpemba, ni babeleza tunga. Na bisambu mpe ni hana kwa biyoke. Menze kata, oh. Ka beto basi tubonga tuta sarisa mpemba, mfumu kena kuku kwe. Kani mbuta yuta songa zuti e. Donc beno mu sala, beno mu songa mavanga ma mbote, beno mu yirika nsamu wa mbote, tabi mfumu eno e. Mfumu ya beno kasira rara ko, sobele bitini. Menze kata sobele bitini, bo benza bitini kasobele e. Ka beno bo kwa luta wa banzi. Ame ntangu yifwe. Ka beno ka luwira ko ko ti vukisi zizi e. Kulenza tourbillon yibwiri rara ko, mentele ngeta, tourbillon ya mwe. Ka bangunza babeleke, bambuta bango ba cinq babele. Ubakoteleke, babatiki mu banata, mu tipoyi. Menze kata, ah, bambuta bo bata kota, bata natina mu tipoyi. Eni mona, mfumu ya beto, i wo yina. Après, kate, nge tungu diena kwe, mfumu ya beno kasira na ntangu ya bafutu mu natina bobo. Bitini bia yandi, bia soba. Bawu tala ni bo bata ko banati mu bungu ti, beto mpe bawu wena baku bazaba, mfumu ya beno nga tia wuma, kasukisini. Ka ntangu ya bata dinga bazaba, mia yandi déjà mia kalendi mia wiri, bawu ni batika kwa beka batika. Tukatukiri ku bitini bina bia cimetière ni tukeri ku mbongi. Ka bu tukeri ku mbongi, tusi bwana mfumu, mfumu zakale, mbazi a nkanu, mu chaise ya tana wa, zingiri kulu ni beto kata tala. Tambiri tata Kimokisi, tata Mikwiza. Wakate buti, ama beno ko lutukiri. Tata Kimokisi tele ti, ame mbila tubele saka ni bizi tubonga, tweta sarisa, tatoko sala mpiema, bu tukala, bu tuta tatamaneno lusambu. Mfumu ni kasongele zu, amo ni bo kwa kuyokela. Tata Kimokisi tele kani kuyokela nsamu wa mpasi ko. Ka zu kwa tia mpasi tuturisila koko, tasariseno nzila, vukisi titama kwiza. Nsangu za ngo mpe ni wo bazisukisini, batata na bamama tushimbi. Tutondele. Mama ne? Ika batata na mama, nsangu batusiri mu mbazi, nsangu za malobo, nso ndozi zibele. Ngati kwa wo bakuri, mu bangula kwa titini, buna batata na mama tushilende. Tutondele. Batata na bamama, seno mulemvo. Mbonze na nganga, nganga badila nze musi Mbembe mwana Ngoma. Kesa nsweki ya zimbala mwana tsono gocha, na kwa Amicale, mu kimbangi, vo ntalusulu ya kumira mini. Ka batata na bamama, tata beni matondo, nsangu wa kati dieto. Ka tabanza, baba nsuni mpe, batsangana na babo. Na baka tukizabiri, muntu ke bambu kaka moyo, na muntu ke pa kumuni. Ka babwingi bu tama songa ti bamama salu tieno. Bonso basiri timbangi. Ka saleno mikala. Bwana ka ni mu vutu bambukila bakukulu beto bana. Batuntumuka, basala salu. Batele ti mpemba yi zibuleno, zikala zibulandi. Mu ntangu yina, beri ko beri na bunsungu, baba batia. Beri ko beri kumvuza kubusabusa. Bwana ka tabingula vo zangula bawu baba mu bunsungu. Salu tina taiza nawu, peleko bimbangi bina biza nawu. Bia vutu tambula ngolo, kati mu mbangi yi tukena. Yina yisa ti mvulusi ya mu ntangu mu, bwana ka mu sakasa kwa nzila ko ni kwa wuko. Mu zo soma kwa nti, ka bia banzenza ko vukila, ka mu bio bia beto beni bia fwila bwani, tuvutu fundumuna, tuvutu sansa bubote, tuvutu zangula, moko ngangu, tuvukila ni muna sikwizi. Bo basuwa dimbu, ni muna batambulila bia bio bidelakana. Ninga muntu mbo kavutukaka ni bidimbu biandi. Ka bwe ko mpe bubaka mpe mwa pa kwiza tulilaka, ngati batomo singa. Mpamba ko, babingi, bitu bisambili ni bo batele. E tipoyi, e kansuka kuni. Ela kwa maganya, songoso, kinsuni. Ka bavula bela mu timpeve. Bikayulu, na muna muntu wa muntu, tuzala masansa, tuzala mazangu. Ngati twena mantwala. Timbangi basiri. Aka tata wo, tono batolele nkumbu. Parc. Ka bangunza. Tame bonga bifulu bia nguri. Bonso, tala présidence, tala palais de congrès, tala palais de justice. Bio ka bia nguri bia binene. Tuka bia sa tunga ba miyari. Bia bingi, ti bubu ni bika bia kwaku. Bia bingi. Bo batunga bia bawu, bazakasa nsinda za bawu. Tala la force ni tutayi. Bazakasa bia bawu. Mboko, mfumu za beto, peleko bimbangi bia bumfumu bia beto, tama kwizi bwabu. La zulu ka bitama kwiza yangamaka. Ka bakatula bina ko mu yingasa bia beto beni bia mu kikwabi. Aka ku palais de justice, kuna bangunza, kuna bangunza, kuna bangunza. Kadi kani nsayi. Abe ngana. Beto kwa tulelanda, kwa nti bonso bakamba ti ngulu walendi ntebe, wo ti twele ni mu kwe vuza, yo, bilumbu mu kimbangi kieto, mboko mu yingasa bia beto kibeni, mu kuna bia beto kibeni. Wabela bo matondo mamingi. Nganti, mu kwenda kwa, kwe yangama kwa bonso basiri timbangi, nkumbu za bamindele, kani ba beto beni kani, kinzenza kwa. Buna tuwu wombele. Fundikilaka nkanu, katio, ka usila nkanu wa bumpungu ko, wa kwa wa bu, sabusa wa ngumukulu. Buna, tasikameno mbi bia beto beni. Ninga muntu ko wenda nsangu mu nza ya mvimba. Ninga tala koke, tala kanso buna. Ka beto, taseno kani minu na vuvu mu bia beto beni. Mu nsinda za beto beni. Tabasompela, tabazangula, ngati ntomunu na mvukulu ya ba kati dieto, tala musindu. Taba tilole. Bina milandu mia lumwamu, babibila na bana kisoma wunu, kamushika wunga mwana nga ntekolo wunga, ntekolo wunga. Mu timbangi tia 14. Batata na bamama, yena mbangululu ya nsangu za batutulidi mu mbazi. Mboni batikila tata Kimokisi Banzuzi. Nsangu zidukidi mu tata Banzuzi. Eka, nguria tieleka batutele twena bantu ba ntoto nti. Kansi banza bu tomo landa, batwe bantu ba ntoto nti ka bena babingi. Wo batele muntu ni nani? Muntu ni wo uzitisaka mitieno mia tata Mampungu, Mpungu Tulendo. Mu bungu ti nge wamana tala ngwala. Ngwala ni yandi ta minguluna bikoba. Oh, oh. Ngwala yina, nge wena na luve mu teka ngwala yina, tala tomba batama ya tomba, bahonda yo mpe mu teka bahonda. Ni mu zolo ta nge kuna muntu ko wa kati dia bantu. Muntu ni wo uzitisaka bantu, uzitisaka mitieno. Muna wabatele muntu. Nge bu kwenda kwani bokwa, fuswe tini ga wena fuswe na ntoto ko. Tamana mbo tubonga tifwani-fwani tia bangwala beto mu nza ya mvimba. Sungula bo balandaka politique, bamonaka ke muntu mu honda wo ka wena mpasi ko. Sa kwa ya bu hondele ko. Donc, nge bakutele kwena muntu ko, parce que kuna na souci za bantu ko. Nge mwana muntu kwa wena. Yokele ya nsangu za Mayembo. Bantu babingi ya ntoto nti babanzaka bu, surtout kanda ndombi. Babanzaka bu ti mindele kwa tata Mampungu katoko sala beto. Peut-être très bien après bayizi kutusala. Batata na bamama, samu ka wena bo. Tata wasala beto bakulu. Utusadidi beto bakulu. Ututulidi mpe mina mifwanakane mu beto bakulu, ni kaba ndombe, ni kaba mundele. Mundele ka ntamaka za zingi zingi ako kayiza kwe beto. Beto ku kweto tatekela. Tivukisi tio tia bata ma zonzela, mundele wizi tia tusongela. Ambo ka beto ba bu tatekele ku katabela na bivukisi. Nani bo ka tulu kwe yimi yima buna bivukisi ka. Mundele wizi tuzonzela Jésus-Christ, ka nsamu wapi. Aka bo bu tatekele ku mundele ka, ntete mundele kiza, Jésus-Christ wabâ kwe. Donc buna yima kwa buna tulu kwe yimi kata bâ bantu. Tuzi batika mu bâ bantu, ni bo bwizidi mundele bu katuzonzele Jésus-Christ. Ka nzebi a. Twele ku ba Asiatiques. Bu kwe zonzela Jésus-Christ, bawu kuna ka bena wo ko. Kangana bawu mpe ka bena bantu kwe. Wele kwe ba musulmans. Kuna mpe bawu mpe ka bata mu kipa ko, ngana bawu ka bena bantu ko e. Ti tweneno dimbi. Ka yati, tati yanakeno vumi beto, beto na bantu. Tata katusala kwa mpamba ko, ke saridi kwa bantu ni bo kwa la bafwa so bibulu. Ka beto batuhana mbanzulu za tufweti badila banza tukwe badila. E bu nzabidi wo beto mpe tuna bantu. Mundele bu kaba muntu, beto mpe tabeno bantu. Tala kani manima kwa tukwe kari, katuzaba ko beto mpe bantu. Muntu ni wo ufweti kwenda ku mantwala ukwe, wena luzabu, ufweti ba na luzabu. Kazaba ke e gaye e bubu, e gaye e bubu. C'est pas que taba kwa tiku tiku. Mu bungu ti kanda wayiza ko, wayizisaka influencer bantu. Batata, bamama, me wumana kala kwa yini kala bu nzabi, me mpe ngiena muntu. Tata, mama, ntina yone. Ntondele. Batata, mama, ntina lemvo. Ntondele. Ka mu vutu bwesa kwa momo ya tata Milambi. Mu tusa, ngula mulemvo tata, mama. Ka mu tusala ko, ka mu kwe bangula. Mu haha twena mu nza mu, kwena bantu beti ka bazabi nkumbu Yesu. Ili yeko, nkumbu kata kunzoka, nate bwa ubo. Bawu, lusambulu lwa bawu kibeni lwa kibutungwa kiawu. Ngeto. Bantu bana ngana, ka bayiza batika makunku. Wo ti kamba ku zulu, ka bakwenda ko ko. Tame bonga babi, ba pygmées, be ku Masangi. Bo beti, bawu mu tikwabi tiawu kwa, bena nate lolo, titanga zonza. Ngana bawu bana, tata Mpungu bazebi ako. Ngana ka basambilaka ko. Batata na bamama, mulemvo wa wingi. Ka kwena bantu ko, bonso bakamba nti ka kwena peuple ko yazonzela Yesu, tala nti ka baba coloniser ko. Partout où on parle de Jésus, il y a eu la colonisation. Ka kwa bele bantu ko bakula mu mpeve tini yandi, tuka sambila ko tini yandi. Yo, bonso bumpungu, babakulila kwa mu kinanga. Bonso bumpungu, bantu mpungu tabi, to ba coloniser, batoko lutimuna, moko mu ngolo ni yandi bizi tambula. Luka zo tubwesa tata wa shilu. Matondo mane. Tukubamane? Ngeta. Ah, matondo mamingi batata na bamama. Ikame, ngunza ka zakamaka mpamba ko. Mvula si ta kwiza ko. Na mazonza tanga ka wo. Bondolo kubame. Kubame mu bwana Mfumu Matsoua. Kubameno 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 mu bwana Mfumu Matsoua. Kuna simbu katelamane, kuna fula ni yandi wo. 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 Kubameno mu bwana Mfumu Matsoua. Kubameno mu bwana Mfumu Matsoua. Kuna simbu katelamane, kuna fula ni yandi wo. Kuna simbu katelamane, kuna fula ni yandi wo. Balongo, tukubamane? Ngeta. Eka batata na bamama, ntama banza. Mia batutelele, e mia tulongosana ntangu zazonsoni. Mfumu Matsoua, ka Mfumu Matsoua, ka mio mia yiza nandi. Ni kabakuri, mbungula nkanda ndombi, ka peleko, mita matala mpe nza ya mvimba. Batata na bamama. Mita mana sisa vula vula ko beto ta mu bwana. Ntoto miami meka yiza butukila. Ka batele ti bele Palais de Justice ku bagana nzengolo. Dibundu dia ndombi banungini. Ka peleko, bele mpimpa batubele batele ti mu tinanga tatiri, Mfumu Matsoua wayiza nwana liberté, égalité, droits de l'homme. Nkanda ndombi. Ka ti tia lolo, liberté tuta mona bwa bwingi ya kinsuni kwa ya nganda. Égalité tuta mona ya kinsuni kwa ya nganda, bungu mundele na ndombi bakwelasane. Sungula droits de l'homme, kutola nti. Ka batele ti tabi droits de l'homme ya ba. Vumira muntu ya ba. Ndombi bakumuzitisa. Ti beto na beto mpe bu tusiri. Ndele yandi siri yirika wele. Beto na beto bu tusiri. Ti haha tukena mpe ka buta singana ko. Bungu dia nti? Basiri kutulongesa mayela. Basiri kutulongesa mitieno. Batulongese mio. Batutele ti mayela ni mo matulonge kule ku lukolo, batikiri débutant ti licence, doctorat, diplôme yo nkanda bu ta baka umoni mayela. Hana bata zengela musamu, ni bu sa ti conscience yaku ni ya yita zaba, ngindu zaku za yita zaba ti haha, ka buta delakana ko. Ka weti, nkanda mina batsoneka, ntieno mo ebu mita tela, ntieno kwa mina kwe sarila. Kati diaku, ni dia dita zaba ti kani. Mpila yiyi, yituzengele nsamu wawu, na beto mpe bu twe beto bandombe, ka buta singana ko. Na mingi. Batata na bamama. Bonso bwabu, tupangu tuta ma tekama, vula vula tamana bonga ko beto ku Nsundi. Bakongo makelekele ti tukoka banda dia wuri. Kanda buna kwa tata bu kafwa. Karakata, karakata kwa. Bu luzolo saka bo wozolo kuba. Bele ku luyalu. Luyalu mpe bu kabonga nkanda yandi, bu katanga mpe buna bwasa, bwatsonekena mu yari mundele. E kani ha ye bu basaka, droit mwatu busaka. Beto beni tuzimbakane, ti makanda fuma mibele ko. Ka bu kwe tula, wo ta lusambisa, juge, mfuma kazebi awu. Bungu muna nkanda muna mfuma kabatsoneka awu. Ka mpeleko, mu conscience andi wa kazebi. Kwa beto, makanda, beko bazangukiri, wizi bâ na mbongo, ka mvwama ya nene, bungu lusolo lwa kanda. Kuna gata, tokoro, mayela re, luzanzu re, bambuta za bantu bateri, ah, maka beto re kanda. Amba ka bumputu ni bwo kwa ngana, vraiment nsamu bwo wuta dinga mipata, bu tusa kani. Kani, na kani tokoro ore. Aka ngana, ata masamba, me mwana nanu ku Mavula kuna usalaka, amba ka beto tokoro ka nata tambika ro kuna ko. Babongele, sanga vulu bayeni ko, basiri nsibu fu, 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 ayende. Tokoro bu kele kuna. Wele sa buna bubelanga. Busingane, batikiri mu sala. Futulu kala, ah, me bu bwabu, nzila ni yindenze, ni yilenze. Bambuta za bantu mpe, lusasa ku mpe bayeni mpe. Tiyenda ye. Sariri, bokese, sumbiri mpe tupangu. Ka bu kafwiri, bala ti, biabiansoni bia tata eto. Finangani bungu, bele kota mu mitieno mpe miyari mariage batele mo bien commun mpe, wele tambulila mpe, ti mariage tasa ni mvwama bia yandi na meno. Betula ko juge ko mpe krakata, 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 ka. Kani ambe bima, nkento mariage basa, ambe bala, bazimbakane ti, kwatuka bimvwama, kwatuka nsamu. Ntangu zakaka yandi ako, ntangu zakaka tata andi watambula lusululu. E yandi wukizi butuka mpe, luzi vutu bâ mu yandi. Ka bata me zaba. Bala babongele, kanda difutulu kala mu mpasi zina, za toko dirila bana badirila lusolo lwa wulo. Beka nionga, bala, bimbevo bikotele, fwilu zikotele, miamiansoni, samu ka vutu kwe bepele, bala na mayela, bisalu bakwe se bu ka buta vutu bâ ko. Mbutulu zeka mora kabwe. Bamwini tindoki. Batata na bamama, ntiangu batele kanda, twabakuleno. Justice ya mundele woye, ka vula vula ya beto beni bandombe. Bakulu beto, ni mina babakuri. Mu bitini biabiansoni, ku lupitalu, ma docteur mabele ma ntama. Wele longoka kwandi, siri lukolo lwa muyari, wele duka docteur. Kambe vo yo kotele tala ku bloc, opérer basa yo bu kasungamana bu kalanda. Yuriri mpeve. Tapa muka kani. Yandi, salu ti ka tuta sala lumbu ti ko. Tukono kala, yeno lwazonza muna nzo, peleko seno seno, bu tabaka lumbu tiala. Bungu bakuri ti, mu kinsuni mbo buba, ka mu kimpeve mafula, ka bakengi mo ko. Mana ma docteur mabele ma ntama. Ka babela honda muntu honda buna. Batata na bamama, lusansu lweto. Ntiangu batele. Mabundu mamingi mapiotele. Nsambululu zazingi tusambiri. Ka nza ni mu mpasi kwa. Bu tuta zonza, ni ba musulman, mpasi bata mona. Ni bu ba chrétien, mpasi kata mona. Ni bu ba bouddhiste, mpasi kata mona. Makata ma ba musulman, nzingu ka mita bwa, ka bata fwa ko. Fwa bata fwa. Bu kwa ta ko Iran, Palestine, kansi Israël. Kubuka bita kubuka, fwa bata fwa. Ka sambila bata sambila. Mu lumbu, nkumbu ka tatu na ya basambila. Ni bu tubonga nga bwe ba bouddhiste ku Asie, kuna makata ma bata fuka ko. Na makana diama mata kwe diama. Yula bata kuti yula. Gana. Tata Kimokisi, ku malo katele ti: Kani, tatu kwa tieno bika mabundu. Ka tasungamaneno kwa yandi watusala. Mu lumputu batele, la religion et la spiritualité. Kimpeve na mabundu. Dibundu ni nti? Muntu sariri. Peleko bantu bavukane. Ulendi ba peleko mosi, peleko bole. Bavukase mabanza. Bundu tuyirika. Dibundu dio objectif ye. Ngati tasebu, tatwarisa bantu, tatula ntieno mie ku bantu. Mbo ka ngana bo budelakane. Kani, tabi bimbangi bie ko tudinga. Tabi binsamu bie ko tudinga. Bazietele, basiri buna bwabwansoni. Batsonekene bia tsoneka. Bayeni mitieno mia bawu. Bantu batutwarisa mitieno mi basarila. Allez, nge, mpeve naku yikutwarisa, nge spirituel we. Allez, wele kota muna dibundu dieni. Mo dibundu mo, mu kati dia tilokela ka lubwaka mpeve ko. Ka babwaka mpeve ko. Ka nge, mu bakula madiambu mpeve, mu nti kumusu kotaka. Batata na bamama, bonso bu tukala mwa manima kasesela ko. Samu mia yoka ku Saint-Pierre, nta banza yiri 92. Nta banza mars 92. Tiani bambuka lumbu ti. Mbo ka ngana tala buna fulu tia bangunza tie. Ngana mbo ka kiti lembana na kani, muntu kota mu mpeve mu bakula ti kani mavanga mata yila mabwabu. Peleko takangeno mafula taseno bu. Ngati, tantu ka lumununga. Ka bu mena ti, ntieno mia bawu ka bakangila. Mpeve, badieti zo tikeri manima, ntieno mia dibundu. Ntiangu lumweni mabundu. Ba bouddhiste, bu kadia ngulu andi, ka ngulu sambila kasambila. Musulman, ngulu dia pele, imam tabika bana bakento nsambwadi, sept femmes, ku mpelo. Ngulu mbuka kwe die, malamu mbuka kwe nwe, ka mpelo kakwela andi. Ku ngelezo, tabi, kabana mama, kunana tata nlongi, kunana nkento ko, kulinda wa twasa dibundu. Mitieno mia dibundu. Ka mina mitieno mia tata Mampungu. Batele ti mpe, alcool kunwadi. Mitieno mia dibundu, ka mina mitieno mia tata Mampungu. Babansoni ba chrétien ka batele ti, beto menga gana pele. Mitieno mia dibundu, ka mitieno mia tata Mampungu. Ntiangu lumweni bantu basambila. Bantu basitisi mitieno mia mabundu. Ka mpasi ni yikama kwa zita yikama. Bantu ni timuka bata timuka. Bungu, tio tiaketi kututwarisa, tiaketi kutusonga mantwala. Tata Mampungu ti katula mu beto, mu bana andi luwawanu, mpeve yina. Twayizibika yo, twayabika yo, twakarisa yo manima. Bakulu beto bayizi kutulwengesa. Bonso batele: Tatukwetieno bambukila, beto bayenda. Nela tipa nkala mina. Mbambukulu moyo ya bankaka nkaka zeto. Bamfumu Bitsua, tia timbangi tiri nandi. Yirikiri association Amicale mu nsalasani. We kata kwe nwanisina mundele, liberté, égalité, droits de l'homme. Muna ntangu muna, ndomina mundele, kana laba uma musi kutala kuna boyo. Nsamba ya beno beni, kalina ya kota kati dia mavula ko. Bungu mundele bu katata, ndombe bu kanwa nsamba, ntwari kabaka na mpeve andi, na biba biandi, bakula kabakula, misibu kasaka. Mikwaka kasaka. Sami ko kakaba kasaka mia mibi. Bankaka nsamba mu yoko na ponji twe, mabambukiri ya kota. I mina miamionsoni. Buna nta banza. Twasarileno ngolo, twabakuleno. Mu haha twekena, timpeve tusarila, peleko mabundu kwa tukumbisa. Buna ntete ni wo tutukulu sukina, ngatu ko wena zu, peleko bunzonzi musamu mbazi una watata na shilungu. Abwidi ye, saluka mpeve kena ntontolo. Abwidi ye, salu tia ngunza kena ntontolo, yaya mabwidi. Mabwidi ye, salu tia mpeve kena ntontolo. Mabwidi ye, salu tia ngunza kena ntontolo. Oh, mabwidi ye, salu tia mpeve kena ntontolo. Mabwidi ye, salu tia ngunza kena ntontolo, nsana mabwidi. Mabwidi ye, salu tia mpeve kena ntontolo. Mabwidi ye, salu tia ngunza kena ntontolo. Bo batukukanga mabala sesele mu Kongo, bo balenikanga mabondo mfondoso. Bo batukukanga mabala sesele mu Kongo, bo balenikanga mabondo mfondoso, nsana mabwidi. Mabwidi ye, salu tia mpeve kena ntontolo. Mabwidi ye, salu tia ngunza kena ntontolo. Bo batukukanga mabala sesele mu Kongo, bo balenikanga mabondo mfondoso. Bo batukukanga mabala sesele mu Kongo, bo balenikanga mabondo mfondoso, nsana mabwidi. Mabwidi ye, salu tia mpeve kena ntontolo. Mabwidi ye, salu tia ngunza kena ntontolo. Eka sulu. Tata na mama, mbolo, tutondele. Ntete buni kisengo bwani. Ndena tata ntete, mwana Mbembe, musi Mbembe, mwana Kaunga, ntekolo Kwimba, ntekolo Mvimba, muntu nsuka ya 14. Ka moko amwele tata Kimokisi, ambe, bonso butaka bambuta za bantu. Dino kulandi tandi ka tandi, munwa kudina. Tunanana kwa mpamba kwa tutati tunanana, mu kwe landi bio bia yiza songa mundele, ka kuna tima ko. Na kani tima, biabia kulu ku nge biena, mu bungu ti, ku nge bia batikila. Mwana Katiopa wa Bakoko, we beri tembelaka Muammar Kadhafi. Mwana Katiopa wuna wanwana ndombi kabâ na bima bio bia luzabu, ntiana bi bia téléphone. Lumbu ti tweka na zo. Bala ba nkanda ndombi mpe babakiri yawu satellite, twaka kwe tambasaneke bio biabia kulu biberi tudingila kaka tutokwandi bia bakula. Beto tusi bia bakula. Mu bungu dia mwana bakala wuna. Guerre ya nene kasa nwana mu bungu dia beto. Ka lumbu titi beto, mu guerre yo yi kasi nwana yandi, mu bungu dia beto. Tubakiri timpwanza, lumbu ti tuka na téléphone zi miamia kulu, luzabu lwa nkaka lukangamaneno, ni mu inzo kwa bita kwe yizi bo babaka connecté, Mu baka mo ma mayela, ni baka kwa bata kwe baki. Mbuta mosi ye koko ku Israël, rabbin yena. C'est le plus grand rabbin d'Israël. Donc, yandi ni mfumu ya ntwarisi ya bana ba Israël, bubu tuta zonza. Mais ko kasansumuni tele bubu ti, babala kwa mpamba kwa luta kwe babale, babala kwa mpamba kwa luta kwe babale. Ndombi yoyo lunyekonaka fula zaba wo, zina zena nkaka zeto. Mu bungu ti beto ntete tabâ na nkanda mia ndombi, batekela mu nza ya mvimba iri nkanda wa ndombi. Beto mi miamiakulu mi tuzebi mu kimpeve. Ni ku bawu twalongokela, ni bawu batulongesa mio. Kâ beto bubu, diangani kwa tuta kwe siri tifwefwe, mu bungu ti bawu bima bina babarula bio, mu mpila awu. Kâ beto mama tama koka lusela nkanda ndombi. Abi kwa kwa bikokaka. Abi kwa kwa bikokaka kati-kati dieto, kati bu ka tuta bakula ko. Bubu na peleko nsasa yena ti, Mampungu kata ma tubika ko, ni ke twena neto. Malgré bidilu bi tuta sa ka tuta bakula ko, tata Mampungu ni ke neto. Kâ bu ka tukotesele ku mira mina. Beto beni tuvwiri longa bo tuta rena tina. Ku kati-kati dieto, bo tuta rena tina. Diangana bori yalangana mu nza ya mvimba. Mbo ka beto beni tuvwiri dio. Bampeve ni lwengesa bata ma kwitu lwengesa. Aka beno tima ti balongeni tia mfunu bo luta ma sa. Nkanda ndombi mu kuluka nge beni, kudieno ko nandi tandi munu waku. La liberté est en toi. Mu kati-kati diaku ye. Ngeta. Kimpwanza toko tia bakila mu kimpeve. Mbo bakila tio mu tinsuni. Diangana, mfumu Bitshi wasi nwana. Mu kimpeve kina kia bakula yandi, nweni, nweni, tele kani ka buta bâ ko. Mu ka tia fusulu ni kutusakila ku mata ma beto, kani ka bu bâ ko. Mu bungu ti wele mona, bu kele kele nwana nzingu mweni, baka bantu bango befwa kwa bakwe fwe mona beto. Bakwa babela mpe. Nsatu yena wo mpe. Baka mpe pauvre kwa zina. Mbe mputu kwa ze bakaka donc wa babakula. Kaka babâ kuna ntoto mina. Ni mu tâ ti bankaka ba beto bazaba yindula. Tala kwa kakutala bo kakutela nge ndiatulu ezi zena ku, ezi zena ku. Bobo bele nti, bambuta ka bera kwe dingi ko bantu bababikurila. Ame ku bunzonzi, ku bunzonzi kwa. Bu kata ku kwe, mwana nde nti zonzi, ni mwa kazu ka kwe de. Ni nge kata ma bakula. Kuna bitini bina bilanda kutelele tala, tala, tala nge bwe. E titi kukangaka. Soba kwa comportement yo. Mu bungu ti biabikulu bitukanga parfois, ni nsalulu zeto. Tata na mama, ni wo beto tubakulele mio. Mundele kabâ wo nsamu miandi kayidikiri. Ko bena baba bote, ko bena baba bi. Tabakuleno, nsamu wa beto, wena wa mfunu ni beto beni. Yandi beni wakata, la charité bien ordonnée commence par soi-même. Bawu bayiza, ka bayiza mu bungu dia beto ko, mu bungu dia bawu bayizila. Tia beri la ba beri wona, mu bungu ti wabâ nawu, bawu bavuka kwawu. Kâ mu mbandu yi, beto, tabâ wo, bawu mpe babâ wo. Mais bu ni dia, yandi mpe kadia. Ngeta. Kati bandi titi me mvwiri bidia bu ndembi bio, yandi ti kakumbonga nzungu ke kadia, ka buta bâ ko. Kani ka buna ko. Batata na mama, talubukeno mu mpeve. Mu bungu ti ka tulubukila mu nsuni, mu kinsuni ko, ti lubukila mu kinsuni. Kâ ti talubukeno mu kimpeve. Bo tusi, tele nkasukulu. Echo! Elongi, elonga lubula. Elongi, elonga lubula. Elongi, elonga lubula. Kilombo kina kwiza wa lulendo. Elongi, elonga lubula. Elongi, elonga lubula. Elongi, elonga lubula. Kilombo kina kwiza wa lulendo. Elongi, elonga lubula. Elongi, elonga lubula. Elongi, elonga lubula. Kilombo kina kwiza wa lulendo. Kore ti vutuka mu mbandu ya bakulu. Tuku baba lulenga, kore ti vutuka mu mbandu ya bakulu. Tuku baba lulenga. Kore ti vutuka mu mbandu ya bakulu. Tuku baba lulenga, kore ti vutuka mu mbandu ya bakulu. Tuku baba lulenga. Oh, tuku baba lulenga. Tuka mu mbandu ya bakulu, lukubama lulwenga. Lukubama lulwenga. Lukubama lulwenga. Kongo leki kutuka mu mbandu ya bakulu, lukubama lulwenga. Batata na bamama, tusileno mulemvo. Tutondele. Mulemvo, nsa takulumaka babwingi, tusileno mulemvo. Nuvu tukwe bwese kaka, bonso bunzonzi mutuna. Ninga bakakamba tumona nti misamu mieno mi lutata ni mibote. Ka batamwisa mpasi ni yene ti, ntangu beno wene, tavutukala ku Sangi, tavutukala ti mibati, na madionga ku ntia mukobo. Kani batata na bamama. E bu kata solo batela, mu muntu. Mie koko brassage lendi kwe ba na culture zakaka, ka zisa kwa ntondo ko. Ka biakaka bieko, la me bia bwa, bia vukasa. C'est-à-dire pureté ya, c'est-à-dire yibebele. Vula vula bu sili kimpeve. Ninga Mampungu tata ni kaka wuna, wasala beto babansoni. Ka, bu kayesa muna bimbangi, bimbangi bina. Bungu na nsasa. Lumbu ti tamana bonga téléphone. Par exemple, Samsung ka S25 ka. Marque mosi wa yina, non? Ka tala za 1000 basarila. Muna 1000 muna, muntu na muntu na numéro wandi. Nge kuta ko ti usine mosi kwa tusala tuwansoni, nkumbu beni yo kampe S25, kani me muna code, muna ti téléphone, na tidimbu tiandi. Bo yaya sa, ku yaya ne. Bieko kombo bivukana, ka bisa ntondo ko, bieko bivuka bibebele. Bu siri bamama. Bo bata nti, donc, tisaza ti tabika. Donc, beto rouge à lèvres, hein, donc, beto, donc, jupe, beto, donc, tenue. Kani. Tio tiena ti, ka tibebe tia timpeve tiaku ko. Ka tiena kwa ntondo ko, mpasi bunsungu bebe. Nga tio tiena ti mbo ti kuyaya, sa mbo ti kuhumuna. Tina kutambila ni kani, nsani, lendi sa bota ko. Tala ma rouge à lèvres, tala ka ntibeni kwese. Ka muna kati, timpeve tiaku ntia kikwabi tiaku, kuhumuka. Nga wa me sa nti, bongele kinzenza, kotese nate muna bigisi, nate muna menga, weka nzenza mu nitu ya nge beni. Nitu ya nge beni futu humuka mu kati yaku. Bungu ti weka wa nzenza. Nani toko muna yaga muntu ko yina. Nsukizi bwi. Muntu ko yina ka nsukizi bwi. Te muntu ko yele musu. Maka babu nsumusi. Waka kata sia meno mabwi. Pa tu ko katu. Kana, botu bungu, wabâ nge beni mu Mpungu, bo sa mu Mpungu, botu bungu ba. Ya yika, lo musantu na bo weni, yiki. Na mimi tamona, lembo bunsungu. Maquillage, hydroquinone, kanso kangu, na kanta, hamuza kangu, ma, wele, wele, hydroquinone. Ah, mabenge. Buna, bio beti, ka bisa ntondo ko. Ka yo ti ntondo bisa, ka yo tiniza kabibi, tini ngati, ta, timukani. Tata wa shiri. Tutondele. Tukubamane? Ngeta. Ka batata na bamama, ka tuta sala muntu ko. Bonso batele, tia tibote, tia bonga. Lelo wa bubote bu ni lwata wo, nitu mbo yibâ ya tsema, tinsuni mbo tibâ, moni moneka wa tsema, ntarisi ya bantu. Bonga wo lwata wo. Ka, bula diambu dia beni, makati ma muntu. Mpeve tuta ma zonzela. Mpeve yo ni nti? Ni conscience yo batata. Wuta yirika mavanga mabi, kati diaku difweti zaba ti nsamu wa mbi ndirikiri. Wuta yirika wa wubote, kati diaku difweti zaba ti wubote ndirikiri. Wuta bwabana na diambu, fweti toko yula kati diaku. Bungu, bio bikwe tanga mu tanga, yandi wuna watsonika ni hana kabakuriri. E yandi wuna watsonika mpe, tala bonso bisambu bi batanga mu mabuku. Tala yandi timpeve tia yandi watsonika sambu tina ya 10 degrés tiabâ. Nge, madiambu mena aku a 15 degrés, mena peleko nge ya 15 degrés we. Ni mu zolo tâ ti bina butanga butula mu nge, ka bisana kani tima ko. Batata na bamama. Ka bubote tabâ beto kibeni. Wuma tukina, kamata, ata tala mabundu ko. Ka kimpeve, tata Mampungu, na nge beni. Bakulu beto, nome basayirika me vote ta babambukila. Histoire za bantu bakaza tulongokele. Nga bwi, bantu beko kakutela histoire ya Charles Ketchika nani wo, de A jusqu'à Z, de la Deuxième Guerre mondiale, de A jusqu'à Z. Mbuka ngana beto beni. La guerre de Lombuila, ya bwila tata Vita Kanga. Ngana, tamana zonzela Kongo dia wuri ngana, bakwa beka ya zonzela beka ya tsoneka. Ka peleko, beko mpe tukwe, twe mpe na ngangu zo mpe za tsoneka, twe mpe, twe longoka mpe lendisa siri buna. Na kani mfumu Matsoua kwa. Bakwa ta mbambukila. Ka peleko, wamana mu bambukila moyo. Mbo dinga wazaba makedika mana maba nandi. Mbo dinga wazaba, gana katelamane, e nge mpe. Mbo kwizi bakula, kansi lendi yika. Bungu, nga bwita mana ti dia biuvu, ngana bu twizila sambila, twizi sambila. Ngana tia nsamu twizi sambila. Tia nsamu twizi sambila. Mana dia biuvu muna muntu ka muntu, muna muntu ka muntu na mvutu andi. Batata na bamama. Ka peleko, mpeve mosi kwayi. Tata Mampungu mpe, wumosi kwawu. Nkumbu kwa ziba ye musobi. Tata mana ti dia biuvu, ntia nsamu twizi sambila muna muntu muntu na nsamu andi. Mbo kata ti ame, munu kwe sambila mu bungu eri. Me munu kwe sambila mu bungu eri. Me munu kwe sambila mu bungu eri. Ka beto babansoni, tamana ba mu luwawanu, tamana bakula nsamu mosi wa tusambililaka. Ngana batele ti, ka tuta kipa mabundu ko, nza, bu tubakula, ka ko tuta kwenda, ka ko tutukiri ka yeto bena. Batata na bamama, babakuleno, zingula muntu, kani nsi. Babakuleno, mbi na mbote, mbi, ka bo tulendi fiti ya nwanisina. Bonso wa batele, beto ka tusila mitieno mia kinsuni ko. Bo bu sambila e ti kudia andi, e ti kulwata andi, e ti kunwa andi, e ti kusa andi ebu. Ka beto mitieno bizi kutuwana kumira mina. Kumira mina. Ita kututela kwa viluka, vilukulu. Luzolo lwa bantu, gata bantu, makedika, mpemba, mulemvo wa mutima, tumamana, luzabu, ngangu, mfunka. Bungu mu mitieno miawu mi, mu kumira mina dia wuri, mbo tubatika kala kuna bandu. Ntete mundele kizi. Bakulu beto, mu ndiatulu na mavanga, mitieno beri kwe sariri. Ka basa mia tsoneka ko, ka mbele kwa zina na ndiatulu zina, ni zaba ta zaba ti kani. Mbuta muntu yela luzolo lwa bantu beri sarilanga. Bungu mbongi zibele ko. Kwena na tima tia dia ko kwe tula mbongi mo dia. Yoka ta yoka ka, gatare ta kwendela malabu kwe tula wo mu kwe bwana, kotele mu mbongi, mo muna mamba nwini, tia dia dieri. Luzolo lwa bantu, gata bantu. Buna batata na bamama, bungungu kubela koko. Makedika mabele ko. Bu ba ngungu, bakusungamana, bavutu kusungamana. Balonga kani, balonga kani, bakuneti mfuma, bakuzakasa nsenga. Mboko, utunanana, baneti ya zandu, basomene mbasa, bazikiri bakundi mu sanda, usila salu ko. Bulemvo bwa mutima bubele ko, bankaka zeto, bibulu babele kwe zengo soko. Mpandu zazingi zibele nawu, kaka babele kwe siri bimfuna na kinseto ko. Wewe zengo so tibulu. Kamana sa ti ni bia kadukisa bungu bila nsasa. Ka vula vula. Ngolo za sarila. Tini tia tilaka diata kafwa ti kandi. Peleko kasa kwa nege ya wolo bwe kune. Bulemvo bwa mutima bubele mu bawu. Ni bu sa ka bo ta mu fingila. Ka bo ta mu bakasala. Ka bo ta mu sila kabwe. Ka kusila miangu. Batata na bamama, beto mpe ti takaleno wawu, ngati twendeno ku mantwala. Twazonziseno kati dieto, kaka nganda ko. Mayela maba ma kati, kaka ma nganda ko. Ma tupitalu, twalombeno mpeve ya bakulu beto. Ko kwa bitini biabiansoni, ngati twanungeno, buna nta banza ni moko mabele neto, bonso mu nsangu zidukiri, ngo tubakulu zo, buna batata na bamama tusileno lemvo. Tutondele. Eluwe, eluwe, mbola kula Kongo. Mbola kula Kongo. Eluwe, eluwe, mbola kula Kongo. Mbola kula Kongo. Eluwe, eluwe, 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 Mbola Kula Kongo. Taba tata na mama, tusila nlemvo bwabu mbo tugana yeko kukabula nkunga ti ve kuba me ngati batutangila nkunga mio midelakani, batata na bamama. tuvukila, ngati Kongo dia Ntumba. Kuna kuyuka maneka ya mbuta, kuna kufwanakane kuvukila, ngati Kongo dia Ntunga. Matondo mamingi, tubasikileno makulu. Balongo, tukwamane. Buna bwabu ni mu gana zu peleko yeko ku mfumu Mbongi, mfumu Kilongo, ku mfumu Malanda, mandebika buna mfumu zu kwa beno. Wo nsusu ikuba ko yena mpe. Kokoriko. Ikuba ko yena mpe. Kokoriko. Eye kobeleta. Eye kubakwata mu Kongo. Kokoriko. Eye kobeleta. Eye kubakwata mu Kongo. Kokoriko. Nsusu ikuba ko yena mpe. Kokoriko. Ikuba ko yena mpe. Kokoriko. Lendo bakobeleta mu Kongo. Kokoriko. Lendo bakobeleta mu Kongo. Kokoriko. E bakobeleta. E bakubakwata mu Kongo. Kokoriko. E bakobeleta. E bakubakwata mu Kongo. Kokoriko. Ah, kokoriko. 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 Eno bakulanga la nunga, kokoriko. Eno bakulanga la nunga, kokoriko. Banlongo, tukubamane. Ngeta. Buna banlongo nke. Nkembo. Dibundu ti. Tiya. Mbiri mbiri makanda mbio. Mbio. Mbiri mbiri makanda mbio. Mbio. Maflayi. Ayi. Maflayi. Ayi. Uba una. Wena meso. Mfumu na mfumu. Nganga na nganga. Nganga na nganga. Mfumu na mfumu. Bana bafwa. Bana basala. Tunga mwana nkombo. Nzinguku. Ngayo, ngayo. Ngayo. Ikika yeko. Tombokolo nsinga. Omona bantu. Na kisanzo. Bena Kongo. Nzila Kongo ntemo. Ingeta, nzila Malanda, Mandebeka, mwe Kwimba, mwana Ndamba, ntekolo Kaunga, ntekolo Mbembe. Mu kumi dia mina, batata, bamama na bala, mbote mbote zeno e. Kwambila kwambila dieno. Yenge yenge kieno e. Nga tutondo tuyangana tufiaukiri. Mpena yi tubakiri mu gunu ka mpila yi mikuzi yonzama ya imbongi. Wa ufuma ya dizimba. Bimbangi bia mwa poka twena bio ba mwa kifulu kia uki. Taba tangura ba, chao cha mfunu. Taba, taba nienya tu. Ka mio miduka kati dia bantu, na milama kati dia bantu, ni mina balanda. Ka buna ko? Mona. Mona. Wa. Wa. Tala. Tala. Bunungu. Ni lemba. Ma tuzonza. Ni ma butieleka. Butieleka, ni butieleka, Mpungu butieleka. Miamingi tuwiri hawu ha, basansumuni, maboko na maboko, tulendi, na tuwiri. Kaka nzi talamana me, nsangu za matolo zi babanguri. Mvulusi. Mvulusi ni nani? Bu kakwizila. Toto nsi wa nkaka nkwa tulendo bakwe kele, kani mvulusi kwa wole. Mu nsi a kanda kakwizi dukila makanda mamingi ni. Kadukila ku bandombi, bamindele yandi ka batambula. Katu. Bamutundu, bamatu baka batambula. Bu kadukile kune, bu baba ka batambula, tatu kuna bawu, beto. Kati mbangi tieko, tia kimeni. Kimbangi kieko kia luyalangana. Bonso bazonzelaka nza. Tasa malu mputu nga tete mo zabi, la nature na l'univers. Local yeko, ou les locaux. International yeko, ou universel. Muna muntu, muntu bu makabutukila. Miamiansoni miakwa ludukisi. Ka mu kwe kwezeke kwa. Muna muntu, muntu, timbangi tiandi tibutukaka, nandi. Wangwiri ya téléphone basala zo kwa za 1000. Ka mu nsi batele 1000, mitanga bata kwe tanga. Beko mosi tokolo baka ko, nsangu otwite kuna 1000. Tala mosi kena ko, ka muna bazonzela 1000 ko, ka buna ko. Nsulu, mbele nto, na nsulu andi, na kakubwilaka mu nto ya nkaka. Ambo ka yina ya nkaka, ko kakubwilaka. E ninge, tumwela ntile tikwani. Nzwe, mfilu, bako bwisa mu nzwe. Ngeta. Nzwe bako bwisa mu nzari. Ngeta. Nzari bako bwisa mu océan. Ngeta. Océan bako bwisa mu la mer. La mer bako bwisa. Abo yila mana wo musamu. Na zebo. Tata Mantini. Maître. Tuna disonga yina kwa tata Milandu. Disonga kwa ku bantu. Océan, bu tomo tala, mama la mer, ni mama océan, quoi. Mais la mer, bu neti kwa ruma mosi, en fait, la mer bu landa, nsuku nena, bandu, en fait, nsuku nena nzo, en fait. Lweka na lweka lwena, ni batele. Kumu na kumu lwena nzo. Donc, mboko océan, ni mamba, en fait, ni mama la mer, matuki, océan, mele mu la mer. Mele ba ruma, mais, hein, ruma makwenda, mais kala makala. Ah, matu kala. Ni roko, en fait. Mutu ni sabuka la mer, ni kwenda, ni sabuka kumu ju, wele kumu jakaka. Boko océan, ni mama, kama duzungeri mu tu, mu nza ya mvimba. Yo ni mwa différence. Wa luswaswanu. Océan, kena na limite. Na mwiza lo tebo. Mamba mo matatola. Océan. Hein? Yandi bu kata kwiza bu, e kuna wele vutu kambakana. Donc, sidi si baka, bu kata ko bote na vutulu kala kwa. Matondo. Bobo musansumuni tata Milandu ni bwa buna. Ka mwa miracle mie mo bata kaka le miracle des eaux. Mamba mo mabaka matukiri mu nzari. Mu kota mu océan. Parce que beto yi tutaka la mer, tena la mer, beto tuna la mer, océan Atlantique. Donc, mamba mo ma beto mu nzari ko Kwilu ko kwenda ko. Phénomène yo kuba ya kili baka. Mamba matukiri mu nzari ntete ni mabwa mu mwatu. Fundusu matoko fundusu ku. C'est-à-dire, mo mafundusu. Donc, kama yo, kamena na mpena ko ma isabuka directement. Ni wo matoko baluzu kaka. Ntete mwa partie yoka. Donc, tela ka mafundusu ako mamba mana, mu kota mu ashikile. Donc, c'est le miracle des eaux. Hein? Bwana ka mpandu za ntonekana zena. Matondo. Banlongo tukwamane. Ngeta. Meno kuba Kwilu kwa naba. Gana kabwila Kwilu mu océan, gana natula. Na sa timbangi. Mambe mama kamena mungwa ko. Mambe mane mungwa me. Muvukana ashiki ya. Nyana tatu. Yandi ko tula na baluka kwandi kakwe, baluka kiri kwandi. Mu ka bena lusansu lu mosi ko, waka mungwa ka mungwa kwe. Kola mwa ndambu fi kwenda muneke. Mungwa makwe ba, kola mo makwenda. Ka mo me kuneke, mama na kwiza kuku. Na kututuma ba mungwa mbo kamana wo, bo wa. Miamiansoni misamu, bungu mpasi tukwa mona mu kimpeve. Kundu kwa bakula. Mayela make ma bandi nsatu kwe, zingurike impeve, basiri batele ni nsinsa kwa base, bonso batele biabiansoni ka bibaka nsinsa ko. Babatele nkumbu mamba, ka mamba maka mungwa mba. Nasa ka mo mungwa. Buna batata na bamama, malanda ni ana katela kati, y a pas une science très compliquée que la spiritualité. Ati mpeve na kangamana miamiansoni. Bu kwenda, bu kwenda sukiri. Wata sukina nge muntu ko wabakula. E muntu na kata bakula, wazabi nge kazaba ko. Moko muna mpe sukiri. Bambuta ntia batele mayela meso. Mankutu. Ntia yika na yika. Yika saba ko yika sene zo ni ngolo, zo ni mpandu, zo ni mpila. Bungu tata ti mpandu, bungu nana luzabu, ludelakana lwa tima tio ko ntaka tazo mona zeka mpandu. Ka wuna ngula luzabu ka muna zo mpandu ko. Bungu mbo kasansumuna, mu buna bunina. Muntu timbangi tiandi tie nandi. Ko dandi nandi ya yandi kaka yi kabutukila. Na bini tanga mabanza ma muntu. Ka ko na wabanzila mbuka ya muntu. Ni mie muntu wa mene mi nta banza. Nge mbo banza mbuka mene mbo kumila mane. Katu. Amfatike mbo banza mbanzile ti kwani. Kani ni sala tisalu. Amfatikiri mu sala, mbakisa ti sala leti kwani. Mbo ti sala ma beti, salu tio ku ngeni tio mende dia songela, salu titomene. Kansi sala kwa baku sarili tio. Ka mbanzu kuna zaka no ku muntu katoko banza, mbo katoko za kukarisila, za tuma muntu aku, ka tibaka ko. Ni yana kangamana ntilu mu muntu. Donc, muntu timbangi tia nti yandi, tia yandi kaka, tia yandi beni. Tina kawa tia tatu. Balendi kugana malongi. Malongi mo bu ta mabonga wele matula muna mbanzulu zaku wele yika tima. Tabi mabwabana muna kati muntu. Bweni bo kasinga. Ka tala ka bwabana ko. Asiki, pia. Tatu bata mulonga ta kwa ko, bwabana ntele ka ta kwa ko. Bungu ka mita tula muna kati diandi muna ko. Muna ndonga yina yibwana bia nkama ko ka mitula ko na zakala ko. Ka mamana zakala muna. Muntu wo soba ka soba. Ni gana toko bakula nge muntu. Meno tata wa kunsala. Kani bu tubutuka kwa mu moyo mama, tata na mama bu lubutukiri. Muntu na timbangi tiandi kabutukiri. Kani nga mpangi na bayaya luna. Muntu na timbangi tiandi. Na wandi ntima. Ntima andi wewe nandi, ni wuna kakwe sarila. Wabela mu bubote, wabela mu bubi, yandi beni. Wuri mosi tata, wuri mosi kaka lubaka mabanza ma mosi ko. Ka lukona mpe wisaneke ko. Ni mabanza mapasa mena. Ntangu zakaka ni mekasana bakwe mekasa. Anga mabanza ni mosi kwa mukwe bena. Bungu mapasa mena. Ka luswaswani nge lubela. Ni yana batele ti konso muntu na timbangi tiandi. Bu wa mu timbangi tiaku, bakula timbangi tiaku ti wayilamana. Bu ko bu bakuri tio, bu songele tio, na bu sompole tio, tia zitisa tio. Mboko nge wizi butuka mu tata mpe na mama. Bakubweni, ni zitisa bina mene mpe mu kuba zitisa. Babakula mpe bwe binina. Mieli ni diata mu kintwari. Bu we tata, bu ke tata, bu ke mama. Beto kanda mama. Tazaba ti mu kanda wenina. Kanda mpe wena timbangi tiandi. Dinga wabâ mu luwawanu mpe lwa kimbangi kia kanda. C'est-à-dire code ya nge beni butukiri na yo. Tata Mampungu ya kweni wuta kwizila ntoto nsi. Tazonzela bo. Code ya mu tata na mu mama, fweti ya bakula, fweti ya zitisa, fweti ya sarila. Code ya makanda. Kanda mpe na code andi. Fweti ya bakula mpe fweti ya zitisa, wuta ti kanda, kanda na mukuyu andi. Woso zaka ti mvila beto besi ngandi. Titini tineto mwatu, kanda, kanda, timbangi tiaku. Code yeko ya gata dio di wizi butukila. Fweti ya bakula, fweti mpe ya sarila. Code yeko ya kanda dio di wele kota, tala kwela wele kwela kuna, tala kabo code mpe ye kuna. Fweti ya bakula mpe fweti ya sarila. Kanda, kanda mitiele miana. Ya nsi yo mpe ya tuzonzele. Ku kinzenza kwenda, bu soba nsi soba ndiatulu. Code mpe ye kuna nsi kuna mpe yi kwenda. Enda ya bakula mpe enda ya sarila. Mu tala kuna kela mitiele mi kuna nsi kuna ku timuka, timuka, mamba kulana. Mbuka ni mbuka yi kwenda, code ye kuna bakula code yo. Tata ni mosi geneki, malongi ako moni, tata me nkangela le guide. Wo mwana kana bidimbu kota se ku mpiema. Wakotela ku mpiema waze. Ndu mono kana kota ku mpiema wusa, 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 tawe vundu muna kansa ntita zili mu kutulele mu twarisa. Ni pamuna zaka kulu pamuna. Ni bu kwenda ku mamba. Ni bu kwenda ku miongo bengo sango sesi. Muna ku mamba code awu yena. Ku mabenga, kwa konso ni code, code zele bekuna. Kuma ni kuma kwenda code zele bekuna. Bwana nzo muntu yi kwe kota. Nzo mitieno yele be. Ntele, toko dinga bakula mitieno mina mbo kwa zakala mu nzo mu. Usaka bine bakutela nge mpe ni mina kwe sala. Uyaya sa, bakiri mambu. Nsangu bata mu beto mpasi beto nana zakela. Mboko nge bu zebi ti code yeko, wamana yaya sa, nsukunu nti. Timuka, timuka zeka mpasi. Beto na beni. Code ya tibutunga tia beto beni ka tusilaka ya ngolo ko mu zaba. Ntia tukwenda e mwendo buna, e mwendo buna no kutumwisaka mpasi. Wuta mona kwa mpangi aku e bu kasiri nge mpe wena kwa babuna. Ambo code zimosi luna. Code yandi delakana na buna bu kata sila, nsi kata kodela. Bonso nkari, bonso salu, bonso biawonso. Baka buna kata kumutezeka na salu, wana ngonda mosi, zole, tatu ya yatikala, batiki salu tomolo tia zaba, ni muntu lo kata kondela. Biakaka mpe kwa tama mulongesa ko bia bini, ninge ta mulongesa mpe vutulu kumu yitukulu. Mbo ka mwana, bungu ti salu tio mu ndunzi zandi titekele. Ni tutele kaka ta ku mu mpeve ko, toko la lwenga ko, mu tisunu kusaka ni tima ko. Salu tio butuka kabutuka natio. Allez nge mu muzibuliri kwa mwelo wa nzila salu tia wutio, bu kabakuri ni mondolo ke kata kwe yendelele. Baka be ko, salu yika kwa ko muyika bandongesa tio. Bu kaloto tio, batiki bu kota sali, sunga kwa kata kwe sunga, kata kwe tari ko baba toko tia salaka, mu kuni sunga kata kwe sungiki. Nga bu tomo tala ti bo wasaka ti ma, simbeka, se bu, buna yandi kavula basabu. Bu kabaka mabanza mo turi yirike. Kabaka wo, wakasebu. Ni gana bo baka mbikululu, muntu wakaluzaba sana ko. Ka buna kata kutulu nge misamu miandi bakuri mi. Ni miata kumu tela, ni bo mpe tubaka mu bisalu. Ni mo bo mpe tubaka mu nkari. Ni bo tubaka mu miamiansoni. Mpeve zabikisa, mpeve lwengesa, mpeve sungika. Buna, talwengeno, tabakuleno, na tazabeno. Ni mimi tata, mpasi nge tumwinaka zo. Désorganisation mu beto beni. Nge ndunzi kilundu nitu yena ko, esprit, âme, corps bena ko. Banzi bwaka ndunzi, nitu kabanzilaka buna ko. Mwela kabanzilaka buna ko. Yabakane mwendo buna ko yende. Tia bata ti kwa mwanga loso wele, kwa mwanga masangu wele, kwa mwanga nguba wele, ni ke sikamana. Kani, biabiansoni fweti kutama biende nzila mosi. Mu kwenda mabanza ni mu kwenda bidimbu. Buna bu wena ni buna kwendele nge wansoni. Mbwa makono ma yalanda nzila mosi. Ambo nge wena malu mole nzila kwa dibina mana mu landa mu ntangu ya mosi. Mosi kwa mpe ndika landa. Buna, binama bingi bena ku ka biayende kwa nzila mosi. Ta kwe mona nani meso. Ta kwe we nani makutu. Ta kwe we nsunga nani mbombo. Ta kwe bembe nani moko. Ta kwe diati nani malu. Ta kwe yindulu nani mutu. Ntongo. Meri ta landa. Ngeta. A luwawanu nsalu ta kona nzila mosi. Bo tala ka luwawanu ko. Mo buba. Malu wena nandi kendi mu nzila yi. Ntongo wena nandi kendi mu nzila yi. Meso wena nandi kendi mu nzila yi. Ni bo kabwana nge mwana muntu. Buna luwawanu lo lufweti bâ ntete beno. Yo ni code ya ntete beno mu zaba code aku ni bio toko bakula. Tia bata kati dimbitila kota mu kati dia nge beni. Mpeve zabikisa, mpeve lwengesa, mpeve swinga. Ntete mpeve ye kuneke yizi ya zonza mu nge. Ya nge beni fweti toko zonza yi konkota yo ku nganda yizi kubakisa. Tia bata ti tekela na tima mboko bakuyikila tima. Tala ka mu tekela tima kusaka ni buma. Ni bakuni kaka basa bubu. Muti wa yuma. Bu sa fumier, engrais, NPK, kani tia bakwe tuli bobo. Bu saka mamba. Mbo wumena. Katu. Nti wa nsukunu ku tiya. Makala bamubakila, yuma kayiza. Ka wusa vutu mena ko. Ka tala ti ndambu yiyumini. Mwa ndambu maka mo wena. Bu lusa bio bia nkama kulu ma, mwa ndambu maka mu vutu sasa nti wutulu. Tuta wisana. Ngeta. Beto bantu mpe ni bo. Mabanza ka mabaka nde mafwa. Ka mabaka nde mayuma. Mabanza mafweti bâ mavumbuka ma moyo. Ngatu bakwe bwani malongi, bu kwe masimbi ni kula kwe kuri, ni zibuka kwe zibuki. Nti tuzonzele bitini bi. Na mu dibundu mu ta kwe kota, dibundu dio diena na mitieno. Nge wele kota muna dibundu muna. Ka mitieno mia dibundu dina kota mia tisa ko. Mpasi zaku mu yasu aku wele bonga. Ni hana batela kati suku tiaku tita ma zakala tata nsamba. Bu dinga wa zakala ka bu vutwa bâ ko. Bunene bwa munene, bunene bwa kingombo. Bu kota muna dibundu muna, bu bâ muna kanda muna, bu bâ mu kuna nsi kuna buna, nge ta tâ ti, ah, me bu nilendela me bu ni bwawu, wukutisongele, nge wansoni, ni buna mpe beka kubongela, beka kutambula. Tuta wisana? Ngeta. Nga bu bata sa babula nge ni swama kwe swami. Kuvuka ko, kwa kubikwa kwe sukina. Bilumbu vo bia mwivi tia 10, tia mungabu. Bwasa, bwasa kambu ku ba lumbu tina ti timuka, timuka, wukuyula mpe kumumona ko. E kuyula mpe muntu, kudinga yula mpe kumumona ko. Buna batata na bamama, taseno ngolo, taseno ntima. Satana kambo tugana kanu. Wa butieleka ni mpe sala ka ba mu sala. Beto beni. Ka mpamba ko ta zondo bitini bilanda ta bilanda. Batikiri tifwanikisa tia nto, nsulu andi, kuma mbwani, ka nto zakaka, za swaswana zele be, luhu. Ka bo basaka, tata wasala bia nkama, nkulu. Ndoko beto beni tutitaka yo. Mpasi zeto ko beto beni zena. Timbangi tia luvunu, tuzebi kwete. Tifwanikisa ni bonga. Beto na beno twizila mbongi ya nlakwa tia zimbana mbwenda tsema. Tutele timbangi, tulweti bidimbu. Ga mbongi gaga, 14 diega. Nge te timbangi tia 14 roga mitaku, ntala ku. Tumo tieno banza bene bene. Nsuku ni bo yibela. Wele kota ku makwela. Pin, luzungane kwa konsini. Makwela mankotele kanda na mene ka mitaku, ntala ku. Meme ka kwesi mia yandi ka mitaku, ntala ku. Makwela mwa bule be. Ka mabaku, ka matoma. Nge mukento mwene kwa mbongo ze kuna, me mbongo kwa mpasi mbongo kwa kungana. Nge bakala tata rati me mbu titoko tia mukento me mpasi titoko tio kwa. Ka bo baku. Bo lumona Satana mu nzo mo. Bo lutwila bandoki mu nzo mo. Nta wisane? Ngeta. Beno beni lukubayirika mpe lukubatwila, lukubasansa mo. Beno beni. Kala mana tibakulwa. Bo lukwenda ma la, bo luba bimbangi bia bantu na bantu, bia maziku na maziku, na makanda na makanda. Bungu timbangi tia tibote bisonga. A mbongi ya nlakwa tia zimbana mwinda tsema. Batele bu, timbangi tiega mvilukulu. Luzolo lwa bantu, gata bantu, makedika, mpemba, bulemvo bwa mutima bonso bu mpombo, tumamana, luzabu, ngangu, mfonka. Ah, mvilukulu mitaku ntala ku, me bu kunteni bu. Mine mabaku. Me mabenga ntile bubu. Kani muzu takwisa. Luzolo lwa bantu, yandi meta mona wisana diambu tini kuma, fwa, nena meka mona basa baku. Gata bantu, muntu samu ni tubena na yandi. Kanda twena, abo twena, bamuvwiri, bamuyambirika, me ntinze kasa. Nywe ta kwete. Makedika, bungungu kwa nge. Bu ta wunda ku ta tita ko mpe tiari kani. Ka mu 14 wuna. Mu 14 watela timbangi. Kani mwina mosi kuta ma wa zitisa ko, kuta wa sarila. Kuta mpe tumamana ko. Kuta mpe dinga wazaba ko dibundu dio, kansi bunzonzi bwe, kansi malongi bwe, kansi samu miyoka, ka mita ku tala ko. Bo ni bwe bela muntu. Weka mpirikisi disu ku nsalu, kaya. Mbangi ya luvunu. Mono mu yasu batata na mama. Yo ndoko kuna muntu katulaka yo. Timbangi tia luvunu. Bo bazonzelaka mu lumputu serment. Taseno ma, il faut faire excessivement attention mu serment. Yolo kwa yibaka, tala ka lusakumunu ko, ni mu yasu. Bo bu ta tambula tima tio siri bunsungu, mwendo kwe yende. Bo bu ta tambula tima tio bunsungu kani. Babala, babala, timuka, timuka. Kuma kwela wena kuri via kwe seke. Nge ta banza vuka ko, kuna vuka ko. Wa bakala kazaba ni kalembo zaba. Wa nkento kazaba ni kalembo zaba. Yaka ta kuti, yaka. Bungu nge timbangi tina ku tia nge beni ku mutima. Kuna wuna ntima ku. Nani lukuna conscience andi. Samu wayirikiri katele ti kani zimba, zimba kani zimba ka wulo. Wafwasuka mu meno, ka wayirikiri. Ka wufwasuka. Bwe ti ka wufwasukiri ako, watsona mo mu kati diaku, lumbu zabakana wu, zabakana. Tiawa tio lumbu vwa bia mwivi tia kumi tia mungaku. Ni wulomba zabakana kwa bantu. Ka timbangi wusonga mu kati diaku. Timbangi ni nti? Timuka kwe, timuka. O timbevo, tinandi wakota nzo. O kabwana bubu, kabwana base bubu. O me ka. Mpasi ze kwe zikutulila. Ntangu zakaka wizi kuloka, mbele kwa yitabukiri, nsanga vulu. Buna, Nsamu ni nsamu kutulula, kota mu kati dia nge beni vilula mabiela. Nsamu ni nsamu wuyidika, toko kutiyula. Ngana meno nzena luve mu yidika mu nsamu. Bidimbu bia butuka nani? Bidimbu bibi nayele tambula. Mu salu tietia nani? Ngana me mfwana nzena luve mu diatila buna mu sila buna bidimbu bi mu kati diani. Bidimbu nwanisa binwanisa. Bidimbu semba bisembaka. Ntangu lumona bantu nsamu yilamane. O ka beni se nsamu tayirika. Kani nge kwa mpe. Kani nge kwa mpe sambilaka. Lata towa, bantu kuta kuta, kani nge kwa mpe, nge kwa mpe sambila ni nge tayirika misamu. Nge bu weni, wuti teza tio kunana luve ko mu vutu sake. Salu tio tie naku, kunana luve ko mu vutu kwe yendeke mwendo wuna. Ni ti fweti yangalalaka, aluzebi. Sa yi fweti ya saka. Allez, me tata Malanda bobu nzeka bwabu. Nsi bonga mayede be ku piscine nza ta ko yoko. Beri bundu. Allez, à la mode ni bo tata la faro faro ni bo tata la taille basse ti mwamu. Hein? Allez, tubwabana mu nzila beno nsayi yokele. Allez, nze kota mu veille pe yaka ina ko kane décalé, ni coupé décalé ni nta winda. Allez, beno nsayi yokele ne. Nsayi ya mbote mu nza. Allez, nsini nwa malavu ko ni ngalo nguri mana subela mu binkuti nene ne. Ne, bungu nsayi kumosi kwa yo. Ni bwabu, eh? Misamu miako na bidimbu bena ko na bitezo bena ko na vutu mia yirika ko. Buna batata na bamama, mulemvo wa wingi. Code ya tibutungwa ye mu nge beni ya personnel. Tata na mama, makanda ma wizi butukila. Tala ku nkwelelo, ntoto meno wizi butukila. Tala dibundu dio kota, timvuka tikotele. Zitisa mitieno mia dibundu dio diwele kota. Tuta wisana? Ngeta. Tala dibundu dio kota kuzitisa mitieno ko, tungana kimpeve. Nge, nkusa ye nagwa yisa vutu wa ko. Ana ta wuna. Nsungula beto na beno e gaga. Mpasi zingu ta wamona. Bungu kumira mina tulombo zitisa. Kumira mina tulombo zitisa. Bungu kumira mina wena ti nima tiandi. Samu ani no beto na beno tabaka mambu batata na mama. Mambu ma manene. E mboko mpe nza talaka yisungamana ko. Bo tomo kutulanda mambu, bungu salu tio beto ba geni tio. Tabanguleno kumira mina. Banwanisa dio, bungu tina ba tina dio. Bantu bati bebela ka bazololo ko babingi sungama. Tina kwa batala tina. Sa bamona mpasi. Ka beno, tabila baturisila dio. Ngati batoma ba sungama kwau. Nga kwa twe beto na beno. Nani wakalenda mu sala mina mia 10? Nani wakalenda mu sala kwa kani mina mitanu? Nga kwa tuka tita bakila mina. Mia mitanu, nkekete, mianu kwe sariri. Ka muntu aku kutela na uyula. Ntima aku kwa kugana mvutu. Ngamana lenda mitanu, tazaba ti nge lembo ya, lembo dibatikila luzingu lwaku. Nga kadi tala mosi kuna na woko, nge tiari tia tingi. Twaseno ngolo, tanwaniseno mavanga mabi. Beto na beno salu tia ngolo tieneto, tanwanisa mavanga ma mabi. Tuwisane? Ngeta. Ka bantu ako tunwanisa, ka mavanga ma mabi tunwanisa. Wa wenge, misamu mi batayirika ko mita delakana ko, nge luvele naku watelama, wasungika, wakabikisa no, ntomono wo yaba. E nge beni mpe, unywa ntete fweti toko batika mu sarila mina mu landa. Tuwisane? Ngeta. Kumira mina mbangi za ntete, ye, beto beni tata ti twena mbangi za kumi dia mina. Mina. Ka beto beni bambangi ka tutamana sarila ko. Kunga batutangiri beto tekela mbongi taseno mu sinsa. Ngati bo balandila mbongi basa mu sinsa. Mbongi ya bantu babonsono, konso muntu kizi kwandi. Ka takeleno mitieno. Kani buta kwaku. Tasakeno mayela. Buta waya bawayaka. Bamama. kaluzieta kandi batata. Tata kata zolo kwa buta, nge wele mu bakisa mwana. Ka buna bwabu bote ko, mwana nkono uba. Yo nkombo kwa mama kwa yibaka. Mama tala ka weya kabaka zima kabaka dio. Kola kasusumukina dio. Bwa kwenda, kwenda, kwenda. Tambula kwa kuzi tambulaka. Bungu yandi nata. Ka tata, katambula kanomo tambula, mama kamana wa yangula baliga. Beni dioka mpe wele swama kantia, kuma, ni susumuka ni mwana kwa kakuna tina. Mwana wuna wa nkono uba. Ndio samu ta kulutela, ndio samu nsaka. Tata na mama. Zimi kintwari bafutiri kanga e sansa. Mwana waduka kintwari. Ka wudukila kintwari ko, mwana wa nkono uba, ni lukwakana lunaka sene démonstration. Mbola sa science kan bolisa, mbola sa kan mpandu zibisa. Mwana ka bubaka. Mwana tia tata sansaka. Wo kata seka, ni wolo. Ni sa ti kalusekela mbuka mosi ko. Bwabana keno. Ukwenda, mambu kena vumu, kana mbuka mosi bwabana keno. Ni kasa ta distance keno vula keno zonzaka. Mundele wa yiza. Lamina baka bu kwe sebo yandi mu kati ni wa kata kwe. Luwawanu lwena. Mayela ma nkari kwe, tata. Transmission yibaka ko. Ngandu luzena, bo bazonzelaka ADN. Tima ni tima sansa ba sansaka tio. Kangu tata sansa. Bon, mama, zimire nandi, ale kotele mu carême ya 40 jours. Mama vumu te nandi bilumbu biole kata ma dia kata nwa kani tima ko. Muntu mu nkatala moyo mbo kaba. Bon, enda dia bio bilembolo delakana. Mu kati mo yandi mbo kaba. Mu kelela mitieno. Tata ku mbazi mpe ni mitieno kata mu kelela. Mu mbanzulu tata kata sarila. Mbanzulu za ntambi kata za tambika. Ka kutula ko, mukento kwe kani malongi mabote, amono na vumu, bubu, amata mwana boy, mwa kwa tata, buta mona. Mbanzulu zeno. Baka kata zonza ko, katambika kata tambika mu mbanzulu. Lamana ba distance, sontele, zimiri ba kama dakena. Nge ni mu mbanzulu weka sarila. Mama fweti kuloto ko bu kena zimira nge. Fweti kuloto ko, ni buna sansila. Nga butuka tana ta zimi tata kana mbuka mosi ko. Kuta mu loto ta kubutila. Mwana wa nkono uba. Ndambu muntu kayiba. Ele maze ko zi mu manga. Tata na mama bafulusaka. Muti wusiri kuna wowo, kusaka wa mamba ko, kutalaka ko yenda kwaku. Nsukunu nsi. Ka tudinga ako yunu, wo menene, ana na mene sawu. Tabi tala ko watalaka, wasarisaka matiti. Eko noka mpe mvula tala. Tala kani mpe tala tisiri ngonda faso siku. Ngonda zole mvula kazi, noke nako, nako musansa. Buna batata na bamama, ka tuna ndingi kwa, basiri batele ku prière. Prière ni beto beni, ntete beni. Bungu busa buzengi na buzoba na buyumba ni bantu ko mwisa, mpasi bazaba, babakula, nsi bita ku nsabolo. Ambo nge beni tia salu tokolo sala mu nitu aku. Twa beno bantu, beto ku mbazi kwingi ta tika banzilaka na mu kati na te kutekitela ni tandi tandi, munwa aku. Toko bakula munwa aku bwe wena bwe wudila. Ndia bata dia ko bantu nsaya ta babaka. Tala bidia, tala munwa aku. Bakaka meno, mabela matika. Ka luwula dia. Nta kumanisa dia ko, mpasu mpasu. Kambo. Nge bu ta tala kani me bi dia kandi nako na dia bio ko. Mboko moyo aku mpe wazebi. Bu ta tala bidia nsa kwa tika bo bita kubenda, kani me bi kani dia bio ko. Buna, kutu manisa na kwa ku. Nge estomac mpasi kusaka, ulcère belaka. Bu ta kubona nkembo nata, madezo toko. Ntoba toko. Ngana ntima diaka toko. Toko. Malavu mpe toko. Ange wele botolo tu botolo kuna nzo aku. Bungu fête wele teba dia dia nsoni. Bia beni biziri. Ngombe mpe na bia, bia toko. Nge zebi nitu aku ni nge bâ na mayela. Yandi ta sa buna nitu andi ya kazebi ni kabongela ka bo kamona ndi buma ko. Kâ nge bu zebi ti mitieno mia mu nitu aku, kela mitieno. Bweni bu tuma mu luzingu lwaku. Kimpeve mpe ni bo kenina. Mpasi zazingi bungu ka tubakulaka kimpeve kia mu kati dieto ko. Ka kwena muntu lembo na mpeve ko. Wo me kani sambilaka ko, nkono wena. Wo me mu nzo ani sambilaka, nkono wena. Muntu osambilaka mu nzo andi, mu nzo kani sambilaka, wuli mu fimpa, kazololo bantu. Ti moyo moyo tie nandi. Ti be nandi? Na? Ti moyo moyo nga? Nge kaka mu kati dia nzo aku ni sambila bu bela. Ambo bo zabila ndozi lotolo tingandi. Ambo bo lubukila mu ndozi ya tingandi. Ambo bo zabila mabanza ma kwe bena tingandi. Ambo bo lubukila malongi ma yandi. Nto wa nani kaka? Kâ nge mu kati dia nzo nge kaka sambilaka. Sambila bitengama, bitengama. Mbote ti mpeve kuzonzela. Ngangu za naku zaza badimbaka mpeve kuzonzela ntangu zazansoni. A mpeve mpe zazingi ze. Tazaba bakula ti yi mpeve ni ta kunsungika. Kani yina, yi ya se ta kunjaza. Mama wele bakumani, mama nyere nga tala moko mona. Me waswa mama ni bo ntuma monaka. Bo ka buna, me lunette, ba lwata lunette, ni buna ni fulu ba monaka. Batata na bamama, mulemvo wa wingi. Bwa bwingi ta sambila kwa ta baka tima ko. Loka tuta kuti, loka. Mbo mama, nge ta yeya siri ntima. Bwa musangala tuta seka ko. Nge mpe wowe. Kumira mina.